tro pan mae darn o waith yn cael ei gyfansoddi neu ysgrifennu, mae yna hawliau yn cael ei greu gan y cyfansoddwr neu'r awdur, cyn perfformio'r darn yn gyhoeddus. Ac mwyn ei berfformio ar unrhyw lwyfan Eisteddfod y Urdd, mae rhai gwn am ganiatâd a mae'r hawl gan y perchennog i berfformio'r gwaith. Felly, beth yw darn o waith? Cerddoriaeth. Geiriau caneuon. Cyfieithiadau. Barddoniaeth. Dyna swper hyfryd. Unrhyw waith dramatig. No! Ond pam, dwi'n clywed chi'n gofyn? Wel, dychmygwch eich bod wedi prynu car newydd. A'r peth nesaf, mae rhywun yn mynd â'r car heb ganiatâd. Yn ôl y gyfraith, mae hynny'n drosedd. Felly cofiwch gofyn am ganiatâd bob tro. Ond beth os nad ydych chi'n gwybod pwy yw'r perchennog? Wel, mae yna sawl ffordd o ffindio mas. Cerddoriaeth. Mi fydd enw'r cyhoeddwr neu'r perchennog ar y sgôr gwreiddiol. Drama. Bydd manylion yr hawliau tu mewn I gopïau gwreiddiol y dramau. Ac wrth gwrs, defnyddiwch y we, ble fel reol gewch eich holl wybodaeth am y darnau gwaith penodol. Gyda rhai darnau o waith, mi fydd sawl perchennog gwahanol, ac mae'n rhaid cael caniatâd pob un ohonyn nhw. Ond peidiwch â phoeni. Mi all unrhyw un o'r cysylltiadau yma, enghraifft y cyhoeddwr, ddweud pwy arall sydd berchen y gwaith. Ac os ydych chi'n gwbl styc, yna cysylltwch ar Urdd am gymorth. Ar ôl I chi ddarganfod pwy yw'r perchennog, gyrwch e-bost at bob un o'r perchenogion yn nodi'r canlynol. Eglurhad o ba ddarn chi'n gobeithio ei ddefnyddio. Esboniwch pam chi eisiau'r caniatâd, sef ar gyfer ei berfformio fel rhan o gystadleuydd yn Eisteddfod y Urdd. A pa fath o ganiatâd ydych chi eisiau? Sef caniatâd perfformio. Os ydych chi'n cyfieithu neu'n addasu darn o waith, mae rhaid I chi ddatgan hyn i'r perchennog. Gall hyn fod ar ffurf newid alaw. Hey, Mr. Urdd yn dy goch gwyn a gwyrdd. Newid geiriau. Neu creu mix eich hunain o gerddoriaeth dawns. Popeth yn glir mor belled? Newn ni symud mlaen te. Cyfieithiadau. Os ydych chi'n cyfieithu darn o waith, bydd y cyhoeddwr yn gofyn am 3 llinell o gyfieithiad, sef y geiriau gwreiddiol yn gyntaf, yna'r cyfieithiad Cymraeg, ac yna ystyr y cyfieithiad yn ôl yn Saesneg. Felly cofiwch y rheol 3 llinell o gyfieithu. Dyma I chi enghreifftiau hyn o fewn cystadlaethau poblogaidd dros ben. Caniatâd. Bydd angen y cyfieithiad 3 llinell fel dwi eisoes wedi sôn, ond hefyd, pwysig! Os ydych chi newid geiriau caneuon Cymraeg, mae rhaid I chi gael caniatâd gan yr awdur neu'r cwmni cyhoeddi. Sioe gerdd. Bydd angen y cyfieithiad 3 llinell a pwysig! Mae darnau sioe cerdd yn cymryd amser i'w clirio, felly cofiwch gysylltu gyda'r perchenogion mewn 2 bryd. Cyflwyniad dramatig. Bydd hefyd angen y cyfieithiad 3 llinell a pwysig! Os oes cerddoriaeth yn cael ei ddefnyddio yn eich cyflwyniad, bydd angen i'r gerddoriaeth gael ei glirio hefyd. Dawnsio gwerin. Nid yw caneuon traddodiadol yn ddigon o wybodaeth. Pwysig! Mae rhai fersiynau yn perthyn I gymdeithasau gwahanol, fel Dawns Werin Cymru. Mae nhw'n cael eu talu os ydych chi'n defnyddio eu fersiwn nhw. Felly, cofiwch wneud eich gwaith ymchwil. A dyma'r cur pen mwyaf. Dawnsio disco, hip-hop, neu stryd. Os ydych chi am ddefnyddio cerddoriaeth oddi ar YouTube neu iTunes, mae'n rhaid darganfod pwy sydd berchen y gan yn wreiddiol a chael caniatâd. Nid iTunes a YouTube yw'r perchenogion. Felly, mae'n rhaid cael caniatâd gan y cyfansoddwr neu'r cyhoeddwr gwreiddiol. Ac os ydych chi'n cyfuno nifer o dracau gwahanol yn eich perfformiad, mae rhaid I chi gael caniatâd ar gyfer pob can. Pwysig! Mae rhaid darnau o gerddoriaeth ni allwch clirio, gan artistiaid fel The Beatles neu Queen. Felly peidiwch â gwastraffu eich amser. Mae rhestr llawn ar dudalen Excluded Works List ar wefan PRS, sef prsformusic.com. I orffen, dyma gwpl o bwyntiau pwysig i'w gofio. Rhif 1.
Mae rhaid i bob darn o waith gael ei glirio o'r newydd. Dyw'r ffaith ei fod wedi cael ei glirio'n o gorffennol yn golygu dim. Mae rhaid cyflwyno cais newydd bob tro. Rhif 2. Peidiwch â chymryd yn ganiatâd os yw'r darn o waith yn hyn ei fod yn iawn i ddefnyddio, achos gall cyhoeddwr fod berchen ar gwaith am amser ar ôl i'r cyfansoddwr farw. Rhif 3. Nid yw caniatâd perfformio yn caniatáu chi i'w chlwytho'r we. Mwyn eich helpu chi gyda'r gwaith papur, mae templed o lythyrau cysylltu a rheol 3 llinell cyfieithu ar gael ar wefan yr urdd. A dyna ni. Felly, cofiwch am y 3 ec. Mwyn clirio, mae rhaid i ni gael caniatâd. A sut i ni'n gwneud hynny? Cyfathrebu. Mwynhewch y cystadlu.